Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 40 lak Ruáingaré uggúa, añárar uggúa musolman bái, Ruáinga bái, ekkán aros goródde. Añára 40 lak Ruáinga zedún asé, beggúnoré ekkán aros goródde. E báiwa ekkán mojburor hálotot basi giyé goi. Ibár uggúa bou, ibá zasé prai Bormát, Bangladecót, Bormáttu zasé Bangladecór mazé ze cómolóti accíl, e cómolóti mazulor mazé accíl. Prai 7 bosór mola mazulot accíl. Toi ibá zasé solafira goittó, keéngorí en hoilé e garígan loiyaré solafira goittó. E manúic ói zasé 7 bosór mola e maiyafuabáre, ibáre bou zibá asé, ibáre zasé cikiccá gorát accíl. Toi ehón zasé besara focá horilé mojburon hálotot giyé goi. Toi onora 40 lak Ruáinga ziín asé, iínottú kessú modot sadde besara báiye. Toi ibá zasé sórhari hospitalor mazé et óil, mani bótti goráil. Toi héçe ar hagos tagos kessú diya. Toi maiyafuabáttu zasé ehón 7 mac hámil óin hoddúr gúna zar. Toi maiyafua ehóno bicí duró no, giyar mazé Leda kemp 24or mazé. Leda kemp 24or mazé bái ói zasé añárar, onora Ruáinga, 40 lak Ruáinga ziín asó, iínottú kessú zasé modot sadde onora faillé. E manúiccáre fuain asé sairgúa fañssúa. Toi faillé e manúiccáre tuáñra zasé kessú ze zettáran faro héttaran kessú sóosita gorí bóle onoráre zasé acá loiyaré zasé. Inke onorár hañsé kessú modot sadde, onora faillé kessú modot goríbolla bóli acá gorí. Toi maiyafuabá zasé duror mazé bicí fula giyé goi, fuli giyé goi, aze onora mone goríba de mani en muta tuta ikká mone goríba no. Fuli giyé goi hás gorí. Toi ehón zasé fesrafó gorí no farer, maiyafua zasé matiyó no fare. Ente ekka ekka lori fare, hána fina kessú nai, erimma ói giyé goi. Toi bái, one Ruáinga koumor bútottu ki soódde yían ekka hoó na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó badikkún, more kessú ki modot goró. Ó manúic, mani, engilo ki de halot. Toi bái, e zasé hotá hoói no zanen ni, e maiyafuabá zasé biya ze cómoi goijjé hé cómoi mazé mazul no accíl. Maiyafuabá Bangladecót accíl óti, añára sukór uore kintu yián zasé nabiccác gorá no foribó. Bangladecór mazé accíl óti ibá mazulot. Mani mazulot táki ibá solafira goittó de garí yián loi. Ehón zasé bicí mojburor hálotot giyé goi. Ar onora Ruáinga zará niki VDP de asé, VDP onora lot failé, e VDP or maiddome ze zettáran faro héttaran e báibar lombor uggúa diya zaibo, mukké hoó zaibo, e báibare ze zettáran faro héttaran zasé modot goríba bóli acá gorí. E báibar lombor óilde 01818686747. E báibar lombor abar hoó zadde 01818686747. Ibá bái, ibár lombor onora zasé, e báibar zasé ze e lombor gán mazé kol goillé e báibar lot faiba. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.